Ini proses sudah terpasangnya ya, tapi ini belum turun semua, soalnya yang sebelah sana masih dalam proses dongkrak. Jadi untuk tinggi, lebar, offsetnya juga sama kayak standarnya, cuman beda di model doang. Kalau ini modelnya palang 5, warnanya black polish. Kalau yang bawaan asli standarnya itu palangnya 7. Lebih keren sih, lebih keren ini. Lebih mantep. Jadi buat agan-agan yang punya mobil BMW, kalau bannya masih pada bagus, bannya masih pada tebel, bannya tahunnya masih pada muda, mendingan ganti pelaknya aja, saya rekomen. Nih, ganti pelaknya aja udah kelihatan ganteng. Emang sih kalau mobil itu rata-rata kalau seumpamanya udah ganti pelek udah kelihatan wow lah. Udah mantep. Ini untuk proses akhirnya ya bos ya. Jadi bannya pakai ban lamanya lagi untuk tampilannya lebih keren. Buat agan-agan yang mau ganti pelek boleh langsung aja mampir ke toko saya. Di sini ya di jalan Bulupat Raya Kijalima nomor 16-17. Ini lagi proses pemotretan. Di sini juga kita ganti ban Yaris, ganti pelak ring 17 plus ban 205 45 ring 17. Ini dopnya mau kita ganti dulu pakai dop BMW supaya kelihatan mantap ya. Jadi kalau agan-agan mau ganti pelek, tapi peleknya masih logo aslinya, emblemnya itu yang ini nih, emblemnya masih ini, mau ganti BMW bisa. Jadi ntar hasilnya kita lihat aja kalau udah keganti sama BMW. Nah jadi ini kita langsung ganti emblemnya ya. Emblem yang lamanya itu dicopotin kayak gini. Ini kan yang masih terpasang. Ini masih terpasang. Ini yang udah copot nih. Ntar kita lihat hasil akhirnya ya. Nah ini udah terpasang ini. Nih guys. Ini udah terpasang jadi BMW. Keren kan? Nah, jadi kalau agan-agan punya. Udah dulu kan? Kayak gini nih. Tutor yang masangnya. Ini pentil samain sama ini. Ini sama kayak gini ya. Tinggal tekan. Sorry guys. Kayak gini. Terpasang jadi BMW. Keren kan? Ini lagi proses penyopotan. Jadi nyopotnya ini nggak boleh sama orang-orang sembarangan, harus pakai yang rambutnya pirang-pirang. Biar agak serem gitu ya. Kenapa dia pirang? Biar sama kayak kakaknya Samsudin. Kenapa Yandu ketawa ya? Nah, ini untuk sebelah kanannya.